bydde'r un ffair yn llwyddiannus heb arddangoswyr ffyddlon, a dyma chi un ohonyn nhw, Martin Sifil, Plas Coll Llanelw. Croeso ato ni. Symai, dych chi'n iawn? Martin, bod ti yn arddangoswr brwd, yn dod o flwyddyn i flwyddyn i'r sioe a'r ffair, ti wedi penderfynu cael hoi bach eleni? Do, da ni wedi penderfynu cael blwyddyn i ffwrdd, mae yna lot yn mynd ymlaen adre ar ôl prynu ffarm, bildio bethau fel yna, ond na, mae'n neis cael dod a just ymlacio a gweld beth sy'n mynd ymlaen. A beirniadu nes mlaen? Do, dwi'n beirniadu'r Young Farmers trimio'r oen, so edrych ymlaen at hynny. Digon o waith i wneud. Ond fan hyn nawr yn adran Brydiau Seldi'r Pyr, mae da ni dosbarth y Southdown, a mae'r ein yn fryd bach arbennig ar gyfer y cigydd. Yndyn, dwi'n meddwl bod nhw'n gorffen i ffwrdd dda iawn, heb llawer o fwyd. Mae yna siap reit da yn nhw am wyn. Wyn ifanc dyn nhw, yndyn, maen nhw reit smart ac yn fwchyn yn dydyn, ond mae'r ci gan nhw, a maen nhw'n galed iawn bys ni'n dweud. A mae twyll yn y bryd hyn, achos maen nhw'n ymddangos yn fryd bach, ond coes byr sydd gyda nhw. Ie, dyna beth mae'r corff. Mae yna corff dda iawn yn nhw, fel o'n i'n dweud o blaen, maen nhw'n galed a cigog iawn. A'r bryn edrych o ymgylch y cylch, ni'n gweld yr arddangoswyr ifanc yn mwynhau fan hyn yn y cylch sy'n beth arbennig yn dweud. Ynddi, mae'n neis gweld nhw. Heini di dyfodol ni, so mae'n pwysig cael nhw yn y ring. A wedyn mae da ni'r beirniad Ross Bainan o Dryslwyn Sir Gar, a mae fe mynd trwyddo nhw'n go gyflym i weld. Ynddi, mae'n nabod i waith dwi'n meddwl, mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdan. Mae'n siŵr bod o'n chwilio am cefn dda, digon y cig, ddim rhy gormod y cig ar y cymffon. Wedyn, mae'n siŵr bydd o'n pigo'r rei gorau fo ymlaen. A gyda fe, fe'n trin a thrafod milodd ar filodd o wyn yn wythnosol, felly mae hwnna o fydd iddo fo nawr pan mae fe yn y cylch yn cyffod trin a thrafod rhain. Ynddi, mae'n siŵr bod o'n help mawr iddo fo, mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdan. Fel beirniad sydd wedi bod yn y cylch dy hunan, mae yna dipyn o bwysau yn gysar eich ysgwyddau chi? Oes. Mae yna lot o wyn o dy flaen di a mae yna dipyn o pressure yn does pam ti'n mynd yn gwmpas, pawb yn watch ti, ond unwaith ti sticio lawr at y job a pigo nhw allan. Na, mae yna dipyn o pressure. Mae yna ddigon o feirniad answyddogol o amgylch y cylch, mae rhaid anghofio am rheini, mae'n siŵr. Oes, ynddi. Mae rhaid ti anghofio amdan beth sy'n mynd ymlaen yn gwmpas y cylch a just sticio i dy job a neud beth ti'n neud i ore. Wel, mae Ross Bainan wedi tynnu rhestr fer, mae'r gweddill wedi cael mynd nôl i'w corlannau. Ac fe wnawn ni adael i nawr am ychydig o gylch y defer. Fe wnawn ni nôl i weld pwy fydd Ross Bainan yn rhoi ar y brig yn hwyrach. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch. Yn adran y Brydiau Pyr yn ei seldir y nosbarth yr wyn Southdown. Martin, dwi'n credu fod yna gynlyniad ar y gorwel? Oes, mae wedi tynnu shortlist fe rwan, ond mae jyst yn ail mynd drwyddo nhw i gyd. Fel da ni'n gweld, mae yna dipyn o wahaniaeth o seis rhwngthyn nhw'n does, ond mae rai sydd ar y brig oedd o Wickham and Dawson, Millen, Sussex. Mae rhain yn cyrraedd y brig yn aml yn y sioe fronhinol yn dyn nhw. A mae'r par yma, maen nhw yn bar caled iawn yn dyn nhw ac yn gweddi i'w gilydd. Ynddi, maen nhw'n par gwastad iawn yn dyn nhw. Maen nhw'n dangos digon o tîn hefyd. Dyn nhw'n par mwyaf yn y ring, ond mae siŵr bod nhw'n galed iawn a dyna be bydd o'n edrych amdan. A Humphreys wedyn o Bendre Aberhonddu yn yr ail a'r trydydd safle hyn o bryd. Ie, dyna ti gamp yn dweud cael 2 a trydydd ar y funud, ond mae heini'n edrych yn wyn dda hefyd. A mae un par ydy'r hyn, sef y par Trwman dosbarth 89 kilo. Ie, bys ni'n... Mae'n weithiau, di'r wyn tryma ddim di'r wyn gorau nag eto, mae'n penderfynu paint o'r brastar mae o'n licio pan mae'n prynu. Mae'n gwybod sut maen nhw'n edrych pan maen nhw'n hongen i fyny, so mae'n siŵr bydd o'n just pigo beth mae o'n licio. Wrach bod heini rhy fawr iddo fo, mae yna 2 par lleiad i mynd ymlaen rwan, dydyn? Ydy, mae wedi newid y drefn. Ar ôl roi nhw'n y rhestr fer, mae wedi rhoi nhw wedyn yn mewn drefn hollol wahanol yn diwedd. Do, mae wedi cael ail look rwan a wedi mynd ar hyd i cefn yn nhw eto. Wedi teimlo'i docs nhw, mae'n siŵr dyna sut mae o'n teimlo dylsyn nhw cael ei roi i fyny. Achos mae'n anodd pan chi'n mynd rown o'r tro cynta, chi'n cael rhyw syniad o beth sydd gyda chi, a wedyn mae rhaid ail edrych ar bethau wedyn pan chi'n tynnu restr fer. Rhaid. A mae rhaid ti'n mynd yn mwy thyrra os ti'n licio i mewn nhw wedyn a cymharu nhw efo'r un nesaf a
trio pleisio nhw'n gwastad, so dyn nhw'n mynd edrych yn rhy ddrwg. Wel, Wickham and Dawson wedi parhau ar y brig fan hyn, Millen Farm, Sussex. Do, da iawn. Rwy'n dal y llygad. Wel, diolch o galon ti, Martin. Rhain yn arddangoswyr sydd wedi cyrraedd y brig droion yn y sioe frenhinol a nawr yn ennill gyda nhw yna Fieria. Congratulations! Thank you. You win quite often in the show and the Winter Fair. What's the secret of your recipe? Lizzie, what's this? Sorry, I wasn't listening. You're always... Secret weapon. Oh, she's a secret weapon, is she? I think she was a secret weapon. She's very good at rearing them and trimming them, so... It is hard work to trim them, isn't it? It is hard work. It takes a long time. And you've got some glitter as well. Oh yeah, I love my glitter. Well, it certainly is work today Thank you anyway. very much. Congratulations to you. Llongyfarchiadau mawr. Thank you. I think it's a wonderful job, so we'll give you now.